Аԥсуа поет, апрозаик Иван Ирод-иԥа Миқаиа диит ԥхынгәымза 29 1949 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, Тур ихәы ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы. Иаб Ирод Истат-иԥа Миқаиа Очамчыра араион еицырдыруаз нхаҩын, иан Хәыхәа Касланӡиаԥҳа Аԥсни уи ианҭыҵ еицырдыруаз аԥсуа театр артист ду Леуарса Касланӡиа иаҳәшьеиҳаб лакәын. Иван Миқаиа ихәыҷра зегь Тур ихәы аҳаблаҿы имҩаԥысит. 1967 шықәса рзы далгоит Кәтолтәи абжьаратә школ, убри ашықәсан дҭалоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт, аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет. 1972 шықәса рзы иҵара хиркәшеит, убри ашықәсан аҭаацәара далалоит, иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Аиԥылара аадыртит аиубилиар иашьа иԥа, Аԥсны зхы ақәызҵаз агәымшәаразы амедал занашьоу Адгәыр Миқаиа имаҭацәа Сандреи Амиреи Миқаиа. Кәтол ақыҭа шәыдырҳәага, ушьыжь ацу амырхәага, икажы аҟәаҳәа сарԥхоит, саныцәоугьы ԥхыӡ узбоит. Тур Хәыхәа сымҩа нага, уа исԥылап схәыҷра ахага, аԥсшәа аӡыхь еиԥш ихыкәкәоит, икәеикәеиуа агьама збоит. Миқаиаа рыҩнаҭаҿы апоет иашьеиҳаб Мушьни ибзоурала апоезиа ацәашьы аркын, иаргьы иашьа диҿыԥшны апоезиа агәыбылра икит, аҩрагьы далагеит. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа акьыԥхь рбеит ажурнал «Алашареи» Аԥсны агазеҭқәа жәпаки рҿы. Апоет ирҿиарамҩа инарҵаулан дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩы Геннади Аламиа. Лакҩакраӡа зегьы ирбахьеит, иҩымҭақәа ирыԥхьахьоу, абаҩхатәра имоуп, имамзаргьы ҟалаӡомызт. Тур ихәы ҳара хәыҷгьы сажәеинраала иалаҵаны илҳәеит, ииз уи иззымдыруа аӡәгьы шәыҟаӡам. Тур ихәы уины, узҳаны, убри аԥсабарала ухәыцуа, убри ашьхақәа, ара ашьхақәа уи ируазҵәҟьа ашьхарамзаргьы ашьхақәа убарҭоуп. Урҭ аӡыхьқәа, убырҭ рыла ирылааӡо ауаҩы, уи абаҩхатәра имоургьы ҟаломызт, иаԥиҵогьы нас ус баша-маша унагәҭасуа иҟамызт. Иарбан жәеинраалазаалак иара ишәҟәы иагәылоу, ус баша иҩу, сзашьҭои ҳәа иҩу, ажәеинраала зҩып, споетхап ҳәа акәымкәа, имҩыр ада ԥсыхәа имамкәа ииҩқәаз иҩымҭақәоуп зегьы. Ажурнал «Амцабз» аредактор хада, апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа Иван Миқаиа ирҿиамҭақәа дрыхцәажәо илҳәеит апоет ирҿиаратә мҩа акырӡа ишҵаулоу, доуҳала ишбеиоу, ишыцқьоу, ухы угәы шьҭызхуа, изырлахҿыхуа акы акәны ишеиҿартәоу. Ҳара ҳзын ныҳәа дуӡӡоуп апоетцәа ажәлар рҿы иҟанаҵы, иаԥхьо ыҟанаҵы, еилызкаауа, ишьҭызхуа ыҟанаҵы. Иахьа са сзыҳәан гәахәа дуӡӡоуп, Иван Мқаиа 75 шықәса ахыҵра амш ныҳәа сахьалахәу. Сара сзыҳәан Иван Мқаиа ҿыц есымша сыззыхынҳәуа поетуп, избанзар, сара даара бзиа избоит апоетцәа агәкаҳара акәымкәа, аԥсҭазаара агәахәара, аԥсҭазаара аԥшӡара, агәышьҭыхра узҭо. Иван Мқаиа ишәҟәқәа зегьы аашьҭыхны урыԥхьар, убриаҟара аԥсҭазаара лахҿыхуп, аԥсы ҭоуп, агәыхь иахьаа иҟазаргьы зегь акоуп, ауаҩы игәыӷра зегьы-зегь хнаҩоит, ауаҩы игәыӷра аԥсҭазаара амч инаҭоит. Жәеинраалак уԥылаӡом ауаҩы игәы ҭызшьаауа, дызшьуа. Иара ижәеинраалақәа рҿы иҟоуп убри аҩыза гәаԥхарак, убри аҩыза енергиак, даара угәы каҳан уаҟан уанаԥхьалак, улашаӡа угәы хнатуеит. Уи апоетцәа зегьы анцәа ираҭәеимшьозар акәхап, уи ҷыда ҟазшьаны ипоезиаҿы ианызбалоит. Жанрла еиуеиԥшым апоет иҩымҭақәа, иажәеинраалақәа, ашәҟәыҩҩы инапы иҵыҵыз ирҿиамҭақәа уаҩы изааигәоу ԥҵамҭақәоуп. Урҭ иреиуоуп агәыӷра, аҵх шкәакәа, амш асаркьа, алахьынҵа аԥша, имыцәаз акәицқәа уҳәа убас ирацәаны. Ииашаҵәҟьаны апоет иҩымҭақәа ирныԥшуеит ихаҭа иԥсҭазаара дшахәаԥшуа, ишидикыло, уи иара ихатә дунеи ауп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апоезиа аҟны илагала ала дшырдыруа, инаԥшьны апрозаҿгьы иҽԥишәо далагеит, аԥсуа ԥсҭазаара иазку, ҳажәлар ржәытә рҿатә аазырԥшуа, рҟазшьа аазырԥшуа ажәабжь ҟаимаҭқәа алитература иалеигалеит, икьыԥхьит, аҵыхәтәантәи ишәҟәы аҟынгьы урҭ агәылалеит, ҳәарада, ари иаанаго уаҩоуп, аханатәгьы илихыз амҩа дануп, данымҵӡеит, аринахысгьы, ҳәарада, уи амҩа данызаауп. Аиубилиар иира мш идырныҳәалеит аҵарауаа реиԥш гәык-ԥсыкала изыҟоу иҩызцәагьы. Иаԥхьаҟатәи иԥсҭазаараҿы иреиҳау аихьӡарақәа ирҿиаратә мҩаҿы изеиӷьаршьеит, изышәаҳәеит, ажәеинраалақәа изаԥхьеит. Иван Ирод-иԥа Миқаиа иажәеинраала Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку, Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Ченгелиа еиқәиршәаз ашәа наигӡеит Федиа Ҭарба. Иара убасгьы апоет иажәеинраала Дали Ҵабали иалху ашәа нарыгӡеит акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Кәарҷиеи Аԥсны жәлар рартист Леон иорден занашьоу Анри Ферзбеи. Ажәаԥхақәа, азеиӷьашьара дуқәа зызкыз аиубилиар Иван Миқаиа ҭабуп ҳәа реиҳәеит аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз зегьы. Иҭабуп зегьы, иахьа аџьабаа шәҳарбеит. Са суалԥшьа убриоуп, са сызҿу, Алықьса Лашәриа убыс иҩуан. Абриоуп сара исылшаз, абриоуп сара смал, абриоуп схахәы зыршлаз аԥхьаҩ сашҭа уҭал ҳәа. Алықьса дуӡӡа ас ианиҳәа, саргьы убри сгәы иҭоуп. Агәыԥҳәыхш иацҵан сбызшәа сызҭаз, уи сазрыцҳамкәа сзааӡаз, сан са сгәыраз схәыцра балаз, ушьҭа издыруеит ба бзаԥсаз. Гара шәоума, лакә хышәшәоума, схы-сгәы рҭынчуа исаҳауаз, уи иахьанӡагь исхашҭхьоума, исыцуп наӡаӡа исзынхаз, ахәы ԥшӡа анцәа итәарҭаҿ, аԥсшәа аӡыхь еиԥш ихьраӡаз, сан са сгәыраз уи ахтәарҭаҿ анцәа бнеигеит бышхәыҷӡаз, аамҭа уҳәеит ҳәа маҷ сахьоума, среиуоуп зышлара зхаԥсаз, сбызшәа еиӷьу ҽак збахьоума, уи ауп иахьанӡагь сеиқәзырхаз. Агәыԥҳәыхш иацҵан сбызшәа сызҭаз, уи сазрыцҳамкәа сзааӡаз, быԥсаҭа сныҳәоит ибдыруаз, џьанаҭ ашҭаҿ бымш лашаз. Апоет иԥсҭазаара зегьы арҿиара ус иазикит, иахьагьы уи инапы алакуп, аԥхьаҟа аԥхьаҩ идигалаша рацәоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.